Tolga Bey merhabalar. Merhaba. Bizler için ta horlama tedavisi için İrlanda'dan geldiniz. Evet, Dublin'den. Bizim eski bir hastamızsınız. Doğru. Çok fazla uzatmadan size sadece şunu sormak istiyorum. Buyurun. Horlama protezi kullanmak ve kullanmamak arasındaki farklar nelerdir? Mesela kullanmıyorken eskiden neler oluyordu da kullandıktan sonra neler değişti? Açıkçası ilk şikayetim horlama birinci sırada. İkinci sırada da diş gıcırdatma ve baskı, stres ve yaşadığım şartlardan dolayı vücudun vermiş olduğu bir tepkiydi. Bu problemle size geldim. Açıkçası uzun bir süre horluyordum. Eşim de bundan şikayetçi oluyordu. Ben bunu uzun bir süre kabul etmedim ama daha sonra işte size gelerek bu protezin yapılmasından sonra aradaki farkları çok büyük bir şekilde yaşadım. Evet. Öncesinde peki neler yaşıyordunuz? Mesela sabahleyin kalktığınızda yorgun hissediyor muydunuz kendinizi? Evet, yorgun, yüzüm gözüm şiş. Burada baskıdan dolayı çenelerimdeki ağrılar, bu çene ağrısından dolayı artı diş gıcırdatmadan dolayı diş kemiklerinde bir takım zararlar yaşadım. Yorgun uyanıyordum. Sabahları spor yapmak istesem yapamıyordum. Yaklaşık bir saat trafiğe çıktığım zaman uykum geliyordu. Bu gibi reaksiyonlar vücudumda oluyordu. Ve bunu çözmek için de Dent Group'a geldim. Evet. Şimdi ben sadece şunu ilave etmek istiyorum. Şimdi horlayan ve uyku apnesi olan kişilerin aslında %50'sinde diş sıkma şikayeti oluyor. Evet. Aslında bu protezde bir taşla iki kuş vurma da olabiliyor. Çünkü bu protezi kullandığınız zaman isteseniz de diş sıkamayacaksınız. Bunu da engelliyor. Aynı zamanda horlamanızı engelliyor protez. Şu an peki yani kendinizi dinç ve rahat hissediyorsunuz, spor yapıyorsunuz. Bir de kilo verdiğinizden bahsetmişsiniz. Onu da söyleyebilir misiniz? Açıkçası oksijen alımım daha fazla olduğu için onu hissettim. Yani ilk önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bir kilo verme reaksiyon oldu vücudumda. İkincisi sabahları uyanımda o vücudumdaki şişlikler bitti. Daha dinç uyanmaya başladım. Daha dinç uyanınca daha aktif ve spor hayatıma devam edebiliyordum. Diş gıcırdatması gibi bittiği için çene ağrılarım bitti. Onlar rahatladı. Eşimle de gayet mutlu bir şekilde uykumuzu uyuyoruz. Sabahları güzel gülerek günaydın diyoruz. Öbür türlü daha böyle stresli bir şekilde kalkılıyordu. Genel olarak memnunsunuz. Ve herkese tavsiye ederim. Güzel bir kaliteli bir uykuya uyuyorum artık. O zaman çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Görüşmek üzere.